Taavalu suleqaterput Nuunu Isbosethsen oqallinnersuarmi malinnaasoq attavigaarput. Oqallinneq naatsorsuutigineqareerpoq pikkunarlunilu sivisussasoq. Taamaannguatsiarpoq Nuunu ilaa. Tassa oqaatigisinnaavara oqallinneq akunnernik tallimanik sivisussuseqarpoq. Oqallinnerlu tassani sakkortuumik oqaatsitigut aamma kissassimaarnartumik ingerlanneqarluni. Steen Lyngep uani oqallissaarutaani tassa aamma eqqaamassavarput tusagassiutini sivisoorujussuarmik sammineqarnikuuvoq. Naalakkersuisooqatigiit uani oqarput innuttaasut taasinneqassanngitsut, naalakkersuisuunngitsullu tassa uani illuatungiliuttut oqarput innuttaasut paasiniaavigineqartariaqartut. Tassa uani oqallinneq immikkuullarippoq, uani uran eqqarsaatigineqanngikkaluarpoq, tassa radioaktivitalinnik 0,05 procentimik killiliinissaq pillugu innuttaasut aperineqarnissaat uani eqqartorneqarpoq, taamaakkaluartoq akunnernik tallimanik sivisussuseqartumik oqallinneq sakkortuumik ingerlanneqarpoq. Uranimut assut sangusaqattaartinneqarpoq, sooruna taama pisoqartoq? Tassa uranimut sangutsinneqaqattaarnera tupinnanngilaq, tassa Steen Lyngep siullermik saqqummiukkamiuk una uranimut tunngatikkaluarpaa partiiqatiminiilli tassa tapersersorneqannginnini pissutigalugu una tunuartinnikuuaa radioaktivimullu 0,05 procentimut saatillugu. Misigissutsit annertuumik uani eqqartorneqarput, tassanilu illoqarfik Narsaq aamma annertuumik eqqartorneqarluni. Tassa aamma eqqaamassavarput aqagu uran pillugu oqallittoqartussaanera pillugu tupinnanngitsumik uani urani sammineqaqattaarpoq. Ullumi Inatsisartumi tassa susoqarsimanera pillugu una ilanngutassiaq takulaariartigu. Tassa ilanngutassiami takuarput oqallinneq sakkortungaatsiartoq ingerlanneqarsimasoq, oqallinnermilu peqataasut marluk maani nikorfaqatigaakka. Suka Frederiksen, oqallinnermi peqataavutit, oqallinneq qanoq inuttut nalilersinnaaviuk? Oqallinneq uumaaritsimik ingerlavoq, aamma inuiaqatigiit soorlu oqallinneratullu immaqa isikkoqartutut taaneqarsinnaalluni. Isumaqarpunga sakkortusisinnaasaraluarluni, kisianni aamma apeqqutit pisariaqartut ilaatigut aamma saqqummertarput. Taamaakkaluartoq aamma oqallittariaatitta killiffia uani ersarilluarpoq. Ajornartorsiutinik aaqqiiniarnermut suli ilinniagassaqarpugut, aamma pikkorinnerusinnaaffigut tassani ersaripput. Kisianni taamaakkaluartoq alloriartarpugut aamma isumaqatigiinngissutigisagut soorunalimi isummagut illersortaratsigit aamma isummatut tunngavilersorniarneri isumaqarpunga alloriarfigingaatsiartarigut oqallitseqarnerit tamaasa. Aqqaluaq Egede, tassa illit tamanna qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa isumaqarpunga ullumi oqallinnerup erserseqqikkaa isumaqatiginninniarnerit ingerlakkigut aammalu Atassut siunnersuuteqartortaata siunnersuutaa pillugu oqallinnermi aamma urani ilaatigut ilaammat tassani qinngornerup ulorianartut pillugit inuiaqatigiinni naaperiarfissarsiortariaqarnerput ullumi ingerlapparput iluatsippallaanngisatsinnik, naalakkersuisooqatigiit innuttaasut taasitinneqarnissaat, tassalu angertuugunik naaggaartuugunillu paasinarsereermat 73 procentit taasititsinissamut noqqaassuteqarsimasut, taannalu piviusunngortinniarsarigaluarparput aqagu nangeqqitassatsinnik. Uterfigeqqissavarput uku marluk inuit apersukkakka. Maannalu ilanngutassiaq Qaqortuminngaanneersoq takulaariartigu. Kujataaninngaanniit ilanngutassiaq takoreeratsigu, taava Aqqaluaq B. Egede aperilaassaanga, una siunnersuutigineqartoq soorluuna qujagussimassagaluarisi? Tassa qujaripparput tusarniaanissaq aammalu paasititsiniaanissaq taavalu innuttaasut taasititsinissaanik qulequtaq imaqarnera. Isumaqatiginngisarpullu unaavoq kisitsisitalerlugu qinngornerup annertunerpaaffigisinnaasanik inissiiniarteqarmat taannalu 0,05 procentiippat imatut isumaqarami igitassat aammalu kemikaliat arrortitsinermut annertunerissasut. Taava avatangiisit peqqissuserlu eqqarsaatigalugit taanna isumaqatiginngilarput suli misissuinerit naammassinngimmat taassumalu 0,05 procentip kingunissai suli ilisimaneqanngimmata. Suka Frederiksen, naalakkersuisooqataasoq tassa Steen Lynge taamatut siunnersuuteqarpoq, sooruna tapersersunngikkisi? Tassa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissut taanna aamma allassimasoqarpoq. Aatsitassat akoqarpataliinit qummut killilernissaanni suliniuteqarnissamut soqutiginnittuuvoq. Taamaattorli kisianni paasisat aammalu ilisimasat tunngavigalugit kingunerisassalu ilanngullugit tunngavigisariaqarput nalilersuilernissatsinnut. Maannakkut soorlu silaanneq qanoq innerani aallaaveqartumik tiguartinnaveersaarnissarput aamma mianersuullugu ingerlattariaqaripput uani aamma pingaartillugu oqariartuutigisarivarput. Taamaakkami ulloq taanna isummersorfigileritsiginnaatorsuutigaara inuiaqatigiinni sunniutissat ilanngullugit aamma tassani paasissutissat uagutsinnut saqqummiunneqarumaartut taamaasilluta aalajangersaanerit tunngavissallit aamma tigusinnaasagatsigit. Arlaatigut naaperiarsinnaavisi? Tassaniippoq naaperiaanni aamma isumaqarpunga akissuteqaatinik oqallinnermik ersarissoq. Una qummut killiliinissaq tassaavoq suleqatigiissutigisassarput aamma neriuppunga partiilersuupallaarnagu aamma ingerlakkumaarigut. Taamaasilluta qulakkeersinnaagatsigit soorlu aatsaannguaq aamma oqaatigigaa ila eqqagassat kingunissaat ilanngullugit tamaasa sammineqalerpata aamma nalissannginnatsigit inuiaqatigiit suna ikaarsaariarfiginerlugu. Taamaattumik tassunnaatut oqaloqatigeqqinnissarput qularnanngilaq. Tassa 0,05 naaperiarsinnaasutut isikkoqartoruna? Naamik, oqanngikkaluarlunga kisitsisilerlugu kisianni isumaqarpunga tassa ilisimatuusutsikkut paasissutissat saqqummiunneqartariaqarput suna pitsaanerpaava. Soorlu aatsaannguaq Aqqaluaq oqaatigivaa killiliineq aamma ila eqqagassanik nassataqarfiusussaagoq. Taannalu aamma ataqqisariaqartissaaq. Aqqaluaq, ilissi naaperiaasinnaannginnissi arlaatigut? Tassa naaperiaasaqattaarpugut, uagut partiitut aalajangersimasumik isumaqaraluarluta kisianni Siumut, Atassut aammalu Demokraatit naalakkersuisooqatigiit taakkua saaffigivarput aammalu Partii Naleraq oqaloqatigiummallugit suut naaperiarfissat aammalu aporaaffigisinnaasut pinngitsoortinniarlugit qanoq iliorusut. Itigartinneqarpugut tusagassiorfitsigut aammalu Inuit Ataqatigiit qanoq isumaqarnerat ilisimareeramikkunga. Taamaammat periarfissaq tamaat aserorluarparput innuttaasut kissaataat tassalu uran pillugu taasititsinissap timitalersornissaat qulakkeersoq. Suna naaperiarfiginiarpisiuk taava? Innuttaasut taasitinneqarnissaat. Siornatigut uagut naaggaavissornermik toqqammaveqarnikuuvugut. Uanilu naaperiarfissatut toqqagarput tassaavoq innuttaasut taasitinniartigit. Aamma sangioraartumik ingerlasoqannginniassammat kikkusiuttuunerat aallaavigalugu allanngortittarlugu. Taamaammat inuiaqatigiit ataatsimoorlutik namminersornermut suleqatigisagut taasineq amerlanerussuteqartikkuagaa aallaavigalugu naalakkersuinik ingerlatsinissaq taanna toqqarparput. Aap, tassa oqaatigisinnaavara oqallinneq tamaanga killeqanngilaq. Aqagu Inatsisartuni tassa ullaakkut nalunaaqutaq 10-niit uran pillugu taasitsinissaq oqallisigineqassammat. Qularnanngitsumik aqagu aamma oqallinneq annertuumik ingerlanneqarumaarpoq.